Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake Ding-e Pictures ahin pen non Karbi Lamkan Arjan Kimi langpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Tangte pini avideo pangchengpon-iklonang. I can fly. Ding-e Pictures ahin pen kasonsepon non Karbi Lamkan Arjan Kimi amen lake Bivetji. Nang henlo ne kaya karjo, nang henlo ne chithi abo. Harchi asonsi ne doji, nangdunsi ne piji, kanghon do-an ta. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei asik juminei alunsepi, lunsepi Manimka Kropi. Lapen ke Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo Karbi alunjir kelun theknei asik juminei alunsepo, lunsepo Elias Tokbi. Labangso Lamkan Arjan along cheparjanpon abangphu abangphi atum aphan ilitum thekpon-iklongji lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo mate Karbi Lamkan Arjan along cheparjan theknei abangphu akehai Prince Ronghang. Lapen ke Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo mate Karbi Lamkan Arjan mate Karbi Lam Arjan along cheparjan theknei abangphi akehaipi Kiron Ingtipi. Labangso alunjir music director abangphu lake akehai Amit Rongpi. Labangso Lamkan Arjan along cinematographer abangphu atum lake akehai Sarmon Terang lapen ke akehai Sarlok Terang. Choreographer abangphi lake akehaipi Priya Teronpi. Labangso Lamkan Arjan editing abangphu lake akehai Sarmon Terang. Manager lapen drone abangphu lake akehai Rakesh Killing. Labangso Lamkan Arjan along makeup artist atum lake Jirmen Hansepi lapen ke Serdimi Ingtipi. Labangso Lamkan Arjan director abangphu lake akehai Dilip Terang. Producer abangphu lake Elvinson Bey. Labangso Lamkan Arjan langmevekji lapen ke alunjir sitame arjumepik. Ilitum prapjin pen labangso Lamkan Arjan Ding-e Pictures YouTube channel along langpon-iklongji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kelang ponlongverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ningje thelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ikvetlo. Kardom.